Ilung Gongbe kacheu da. Ilung Gongbe pa ze Peletkime, zai Bonei ze Beisumpuiluame. Anui chuna ka pro chu da. Anui chuna ka pro ze. Kegibe paikang ze Akusi Poilome. Zai, Pahei Galakpe, pa ze Kanzaibe paikang, chize, Nunglom Stadium ne, Arambo ne, paikang Kanzaibe tei gu, nanai kedalu ze bam ku zai gu. Aize anui gu traditional game. Aize anui haimena pi sun ne lu ze anui gu traditional game aize promote tew ra hangge anui gui ze la. Haimena pi mi zun ze pi lau ze rang la. Second bout anui sachu dai ze la da. Oi, dana, Assam. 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 Volunteers, please, I would like to request one of the boy to load the extension cord. Please, we have to use in the morning and bring it in the wrestling arena. Volunteer boys, please bring the extension cord. It will be written DPRO. DPRO. Please bring from the venue of the morning program and bring it to the arena, wrestling arena. Stop lo. Stop lo. Ritung tung ai ga. Minute kena ta di la. 30 second gu la da. 20 seconds. 10 seconds. 5 seconds.